Tá mí titan tá gwas a bhodig. Suas wit son ha cuas na con, ha cuasat ná, cuasín cheáin leag, tá na hen chuis, tá na hen, tá na Malachaí ann in san loganim chun tamar fad. Ach fúne ha leanún reiglesin nó gan dhéanamh. Agus nádar an be moglún sin glún dernach a hómpar an Gael-Linn ag gart beidir an Gleabháin siad cuasaí scoláachta. Ní chéan daoine mar sin na heile. Agus seanúda ha fácathe gut in éan le agus a bheith darlumm in sa Gaeltacht sa chiad bliana amach rón, ná daoine bhfuil spéisiach sa teanga ar bhaile sé danga héin. Tá sí mar hanga pobl tá timppla gcónaí, buchas mór léidi a go bhfuil, láim slém pláin na Gael-Linn, láim na córs na Gael-Linn agus duine sé dábhla glum. Ach tá an brú sirí sa ann, a techt agus ní féidir chuúlaigh. Feicir an go bhfuil na caintirí Gaeilge san Gaeltachta ar nús pandas sa Tuairisc, agus bhfuil fólamúirí nó daoine pobl Gaeilge tuige mú an Gaeltacht ar nús pandas sa zoo. Ní hin le rá gur zoo atas na háiteachí sin, ach má tá tusa i ggéire an pandas sa Tuairisc a chuineal slán. Catú breanúach ní an áirí ar fad, an eice chóras umlán, agus tá sé sin anán deacair, agus tá sé sin anán chostasach. Ní léon dolas ach ghlacha leis go bhfuil an teanga féhrú mór fiús na crí phobal ina bhfuil sí fósáil labhairt go pointe mar hanga an phobal. Is teanga de chuid na ngréasáin nó teanga de chuid na líonraí íonis i gcuidmhá don Gaeltacht agus níl an irid san dhíofríocht idir éis sin beidir agus an stádas a háice in áit na eile sa tír. I méidir go fésa sé na daoine thug féinise don Coimisiún. Glacad leis gur bhí an teilech héin, príomh láthir sóisialú chuoine óga. Gombeach siad cais tealaigh, cuidhá nó go doisiúdí seanachas tríd na glúinte agus a le héad go héascugus mar sinnte. Cad iad na srothanna atá an fá láthir, cad é an tsaoil teanga, cad iad na fuaimrian, cad é mar de fuaimrian an tail. Ní féidirmsach labhairt ar son na Gaeltachta sástocha agus duine míreach a bheith dearfach meall ar an sais méidir há tiite amach an sá, son bhfuil pobl anna bhahan sá agus go dtigan daoine níos ní smó ná riamh an tácht a bhaineann leis an Gael-Linn. Beidir go raibh ar clás an bheith maithe sin a bhíú dó fé mar tá sais a tarlú an éan go sais bora nuair déag de tarlú níos. The department wants the Dunquin children to go to the Ballyferriter school 6 miles away, but only 5 of the 23 pupils are going to Ballyferriter. The parents of the remainder are determined to keep their children away from there. Stáilm policy antais na Gaeltachta gur chorach sé sin go mór. Thug sé fócus agus chuir sé béim ar le ar conas go bhféadach scoil Gaeltachta faimú agus cad a banna caitears na cospóirí go mo cheartan na hen scoil a bheith I dul ina ró. Tá rudí airís mé ar an baildaí éidir go Gaeltachta sílim. Ach, mo thuirim sa gur hála sé roháil. Go bhfuil Gaeilge go bacha chun sé glún omlán, go neirit sin bearnaí in na deangas. Tá dégóirís, chunig mu sin sa taide rá gur rudí áirid nar siad nána phlé in Gaeilge, agus cuasaí mathúcháin, cuasaí sláinte. Réim sí omlán, an rudí smóíonn siad a caintear a bhfuil said ceachí mraithinn siad na gleagan agus in na grúí. Mar bhfuil siad caintearí dúchas sin anc. Ní féidir lob maireachtáil trí Gaeilge, tuigeann tú. Mrás féin go láide gur míoch ggóir sais a dhéanamh ar an gcainteoir dúchas san scoil na Gaeltachta bhíú bhí mar go raibh gá beidir am agus ard breise thuirt an leanamh ná a bheith chuilnacha díúisteach ar sais sealbhúteanga agus go méidir go raibh ggóir a dhéanamh ar hebhirteanga. Tá scrúdú sáit béarla dearmid
Tá sé díri ar chainteirí dúchas béarla. Tá sé díri ar scona litríochta, sco na móhannaí le rudaí ará agus a scríomh bholasaid. Agus tá ceann na Gaeilge díri ar gibberish, an tsaoil an Gaeilge mar gáir teanga aige. Gus caiise go uas go másla sin go chaintear dúchas Gaeilge I bhfuil pápéir níos dúlan í méarlaige ná tá Gaeilge. Uaireanta braham go bhfuil an pobal agus go bhfuil na hagreachtaí stáit agus go bhfuil tuismitheoirí agus go bhfuil na meán ag ceappa go bhfuil an rud ar fad ag brathar an scoilenis. Agus má háimid chun an Gaeltachta chimead beo, well, dénig an scoil an job san doin. Ach ní I brín sé sin I scoil Gaeltachta. San taon si go féidir scoil Gaeltachta faimú ná bheith mar chuid don líonra don bobal ar fad, bhfuil an Gaeilinn ní bháin I tacht ón scoil ach bhfuil si tacht isteach chun na scoile ón bobal mór hímpel ar hí. Rud a tharlaíonn an sa fós buchas le dia. Is stoilm go léireoidh na hen figiúr na hen sorvé, na hen slatóise tán, léireoidh siad bhfuil methe teachtar an Gaeltachta ní le an dáit sin. Ach is cinna percentéin ar an leag, is cinna anna percenta dhíine. An dastí muam sa Gael na labhart nó gan na labhart, agus is cinna ag an tuismitheoirí go rialta dtíar siad tá síom am chláin a thugad le Gael-Linn. Is cinna ag an tuismitheoirí áirithe eile dtíar siad. Bhfuil is go nílim se fáil feicasta, ní feic ann dom, ní chuoíonn siad beidir ar an gnéamh cultúra éireach dúil san dá. Tá riana sa dóigh sa le leanna yoga gahan tásáilcha bháil go sé bhís ruí mar sin. Bhí sé sin ar fada a dhéanamh spéirle le cóide a bhí gom héin a bhí tógannta leanna ile Gael-Linn agus bhí sé sin anna eisteach a gceantar Gaeltachta ná fiad hína tásáilcha banúsacha san dhéanamh Gael-Linn le leanam. Tásáilcha éisteachta Cuoinnig ar sin. Má chaanta sa béarla bheith le gaeilge dochtúr. Agus má tá seanine I ggéara iníon nó mac a thuirt leis le teanga dhéanana na gáil agus isteach go dochtúr a caint faoi rudaí príomháideacha. Sin feib agus ghailinn sé sin ar ghuine. Is soilm sa ceantas na seirbhí sin nó an airnáil is táchtaí ar fad nó feilí linimh agus réamhscoilíochta agus ní tugtar an tahantas Cartlann airnáil san sa tíir se. Is stoilm go dtuigeann na daoine an tácht a bhaine lei sin ach tá sé dechar teacht ar ghuine. Tá an pleanol teanga ról efigi pleanol le teanga le molla ach níle sam fós ó bhfuil an spás sábhailte sin tucha go phobal óg na Gaeltachta atá fása níos le gur féidirlóg an Gaeilge a úsáid. Bítear a gcónaí asú le daoine óga le Gaeilge géile. Agus marall gur dtíine óga iad Gael-Linn siad ferbrin sé sin pátrún tú mai cheappa go ben rud a chin nach mud goting leithfos leis. Tá sé go déal go bhfuil sé ahananta an stáit agus go bhfuil pleanála heitang an fosta henis go ins na hen Gaeltacht chun pobl na Gaeltachta a threisiú más maire agus go meach seirbhí sí breise arsúla. Agus is tóilm go sé cabhrú anna bhór tá sé cabhrú chomór linne an sa. Agus go bhfuil míidir fad sais trám gortsa le chéile. Bunidir efigach mission ar teanga, agus I rís bhí sé sin go má, marall bí tú a súil le réanú cearta. A cho chunne le, tá me fós a fánacht go mbeidh maní bus an ná Gaeilge a lát agus níl éanann an nána inseach dom ceannar sé sin go le tála. Tá muid fós a fánacht le go méid tú an a chuisteach an efig na cóla chundéir Gearóid agus go méid Gaeilge acu. Tá muid fós a fánacht le go méid said má tá Gaeilge agat go méid tús áite agat, má tá tú I ggéar a cónaí san áta. Muidir féidir leis an stát a dheartar an dáige nation. Úsáid na Gaeilge amón cumarsáide le pobl na Gaeltachta, agus cinnte go méid dóhann fórne le cumas Gaeilge sa chóras uirich an paibli, na a bheith an tacht gáileasú, creidim go digfarin sin gur mugamaga, brille brala nó bréga a bheits a gist. Is trúla mar rámar sin, ghfuil cinne deanta gom 60 siar ó cheapachan mar Coimisiún teanga ar an 3 go feabhra se thugaí. Bhfuil an chúis go réidir me 60 mar Coimisiún teanga ní bhaintse leis an Gaeltacht per se, a bhaintse le dearcan stáit I gotena híomh na teanga gnáam sin. Bhísa gom dáhain
Sgwm ac i fed bian y dan hyn sy'n ffos yn naniol yn iendol pan cyn i'r yn ofr. Mae'r trwy'n dynau ffors i fi an loed agus anjing gwalt agus nid o'r sy'n hwnna arhyn. Na dahadí díireach nuair a bhí toirí fónta a teacht na cinnte a duineach mar ealar an ghailing sa chóir sa dachas agus an áit lárnach a tugadh díireach nuair a bhí toir fónta a teacht ón gine sin thosnig an réalta sa cúlú agus cailech annachid don dulchan céin a duineach sa chéad fethe bliain treis fanú an stáit. Chun gan éireocht leis is gá tuile achfaní a chuir leis is gá dóhan achfaní a thuirta agus is gá dóhan takeíocht a thuirtas na daine dán ina bhon agus is gá go meach údarrás agus stádas ag na daine sin chuma. Cad é an focail gan smaoinemh, an siúla gan smaoinemh a dhéananig go difríocht san olmharaga. Má hen tuisteach is san olmharaga, má hen tuisteach in an áit na bhfuil daoine crunithe. In éon ceann tá Gaeltachta leag nó láidir. Agus má tá bert osta chuir amach nó rót ar I líne agus gailge teatara. Tá gailge go cúigar eile taobh hirdíit. Má tá béirle I go géadbert ar líne, seans má go leannig go béirle raig nó go nimíon daoine as a siúpa, nó go nimíon daoine as a nefid. Is é sin rá an reflex seo atá. Tá an reflex sin fíor bhunúsach agus is rud é go gafar mar a deartha chusan áidim ó bhochmhaidin go deire tránóna. An acústica cloistear tá seans má go bin an ceann a bheits ceanasach agus a bheith éasca agus a bheith nádúra. An ceann atá le haibrómach ní bhachaigh daoine leis. Tá samsa daoine Tá an dílis gon teanga agus a bhín sa láir go peblií agus a go le go chuidí gailge. Agus a láir an béirle le na gláán hain. Ní léon bhíú amser ach sílim go rud si ceolaíocha. sé sin gur ceapúir feabhhaid gur an míhaintáiste a baint le gona bheith lífa méarla. Tá mána róchasach go méid go rudaí a bháid níos fearr agus cinnte tá níos mó leanaí óga le chlós a labhart na Gael-Linn is seáidin an daingan ná mar a bhí fiche bliana a hainastóla. Go bhhailm sa gan dát gomach na héad a labhart an Gael-Linn ach sin eisling ná fíor áfar go agus le blianta fada ó héamh na Gael-Linn tá sas mí réir cogníoch an cognitive dissonance ná a bhán nar a bhís óg. Níl rainn na Gaeltachta héin, níl airí na Gaeltachta duine níag duine a ghlacha leis. Bhfuil géir chéimán, is tócha go dastíomtha misneach thuirta riine, caiimid bheith fíornach méáil, fíor bheagán daoine há fíornach. Agus dílis don íanaise a há sa ggóir amach in sa Gaeltacht. Cadú bheith lámbhacánta ar chuirtar céisteart. Chunstá an Gaeltacht, chunstá pobl na Gaeltacht slát an éhain. Annachad cúisna misnigan. Annachad rudaí a hócach do chuí. Agus cín tú iad a réimsin sport a timp mar hámpa cín tú, a cín tú annachad cóthaí éadóchas leis.